ਨਾਮ ਜਪੰਤਿਆ ਕਛ ਨ ਕਹਿ ਚਮਕਾਲ। ਨਾਨਕ ਬੰਤਨ ਸੁਖੀ ਹੋਏ ਅੰਤਰ ਰਹਿ ਗੋਪਾਲ। ਹਰ ਨਾਮ ਜੈ ਹੋਇਆ ਭਾਈ ਤਨ ਤੇ ਭਾਈਏ ਉਹ ਸਹਾਈ। ਬਾਦਲ ਹੁਣ ਬੋਲਿਆ ਬਲ ਭਾਈ ਮਿਲ ਸਭ ਸੁਖ ਮੁਝੇ ਲੰਦੀ ਸਭ ਛਾਈ। ਨਾਨਕ ਸਿਮਰੈ ਏਕ ਨਾਮ ਫਿਰ ਭੌਰ ਨ ਧਾਈ। ਨਾਨਕ ਸਿਮਰੈ ਏਕ ਨਾਮ ਫਿਰ ਭੌਰ ਨ ਧਾਈ। ਬਸੰਤ ਕੀ ਵਾਰ ਮਹਲ ਪੰਜਵਾ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ। ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਧਿਆਇ ਕੈ ਹੋਰਿਆ ਭਾਈ। ਕਰਮ ਲਿਖਨ ਤੈ ਪਾਈਐ ਇਹੋ ਰੁਤ ਸੁਹਾਈ। ਬੰਤਰਣ ਤ੍ਰਿਪਵਨ ਮੌਲਿਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਫਲ ਪਾਈ। ਮਿਲ ਸਾਧੂ ਸੁਖ ਉਪਜੈ ਲੱਥੀ ਸਭ ਛਾਈ। ਨਾਨਕ ਸੁਰੈ ਏਕ ਨਾਮ ਬੋੜ ਨ ਤਾਈ। ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਵਿੱਚ ਜੈ ਹਮੇਵ। ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਸਰਨਾਗਤੀ ਕਰ ਪਰਸਾਨ ਗੁਣ ਦੇਵ। ਪੰਜੇ ਬੰਦੇ ਬਾਬਲੀ ਲੋ ਆਮਨ ਜਪਾਇ। ਵਿਗੜ ਕੁਮਰਵਾ ਰੋਗ ਸੁਖ ਸਭ ਮਿਟੇ ਨਾ ਤਵਾਰ। ਦਿਨੇ ਨੂੰ ਧਿਆਇ ਫਿਰ ਪਾਵੇ ਨਾ ਹੋਵਾ। ਜਿਸ ਦੇ ਉਪਜਿਆ ਨਾਨਕਾ ਸੋਈ ਫਿਰੋ। ਜਿਸ ਦੇ ਉਪਜਿਆ ਨਾਨਕਾ ਸੋਈ ਫਿਰ ਹੋਆ। ਪੰਜੇ ਬੱਦੇ ਮਾਵਲੀ ਕਰ ਸਚਾ ਦੁਆ। ਆਪਣੇ ਚਰਨ ਜਪਾਏ ਨੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਉਖੜੋ। ਰੋਗ ਸੋ ਸਮਿਟ ਗਏ ਨਿਤ ਨਵਾ ਨਿਰਵਾ। ਦਿਨ ਰਹਿ ਨਾਮ ਧਿਆਏਗਾ ਜਿਸ ਦੇ ਉਪਜੇ ਨਾਨਕਾ ਸੋਈ ਮਨ ਤਾਨ ਤੇਰਾ ਤਨ ਵੀ ਤੇਰਾ। ਮਨ ਤਾਨ ਤੇਰਾ ਤਨ ਵੀ ਤੇਰਾ। ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਸੁਆਮੀ ਪ੍ਰਭ
ਪ੍ਰਾਪ ਮੇਰਾ ਏਓ ਪਿੰਡ ਸਭ ਦਾਸ ਵਾਰੀ ਤੇਰਾ ਜੋਰ ਗੋਪਾਲਾ ਏਓ ਗੋਪਾਲਾ ਏਓ ਅਨਦਾਨ ਤੇਰਾ ਹਰ ਵੀ ਤੇਰਾ ਅਨਦਾਨ ਤੇਰਾ ਦਾਨ ਵੀ ਤੇਰਾ ਪ੍ਰਭ ਤੁਮਰੇ ਲੈਣਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਗਹਿਣਾ ਪ੍ਰਭ ਤੁਮਰੇ ਲੈਣਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਗਹਿਣਾ ਤੂੰ ਦੇ ਸੋਈ ਸੋਖ ਸਹਿਣਾ ਜੋ ਤੂੰ ਦੇ ਸੋਈ ਸੋਖ ਸਹਿਣਾ ਜੇ ਤੇਰਾ ਹੈ ਬੇਕੋਦ ਦੇ ਭਾਈ ਇਹ ਹੈ ਰੱਖ ਬੇਕੋਦ ਦੇ ਭਾਈ ਤੂੰ ਸਬਨਾ ਕੇ ਪ੍ਰਤ ਪਾਲਾ ਈਓ ਤੂੰ ਸਬਨਾ ਕੇ ਪ੍ਰਤ ਪਾਲਾ ਈਓ ਮਨ ਦਾਨ
जय कह रहे कह माय समावे, जी डंस कसम के कौन कीमत पावे, कहते हैं सुन जसे पग सुहावे, अगम गुच साहिब दूसलवे नारावे, सच पूरे गुर उपदेसिया नानक सुनावे, सच पूरे गुर उपदेसिया नानक सुनावे। श्लोक ਚੰਗੀਆਂ ਬੁਰੀਆਂ ਜੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਨੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਡੇਰ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਕੇ ਮਸਕਤ ਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਦੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਸਖਤ ਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਦੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਬਾਬਾ ਜ਼ੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਨ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਬੱਚਾ ਨੇ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਨ ਨੂੰ ਕਰਜ਼ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਮੂੰਹ ਤੋੜਵਾ ਜਵਾਬ ਇਵੇਂ ਦਿੱਤਾ ਜੀ। ਜਿਉਂਦੇ ਚਿਣਦੇ ਤੂੰ ਵਿੱਚ ਦਵਾਰ ਦੇ, ਅਸਾਨੀ ਤਰੀ ਇਨ ਮੰਨਣੀ ਜਾਣਾ ਦਿਆਂਗੇ ਧਰਮ ਤਵਾਰਾ ਹੈ, ਅਸਾਨੀ ਤਰੀ ਇਨ ਮੰਨਣੀ। ਓ ਬੋਲੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦੁਲਾਰੇ ਗੋ ਹੱਸ ਕੇ, ਕਦੇ ਮੌਤ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਸ਼ੇਰ ਨਸ ਕੇ। ਬੋਲੇ ਗੁਰੂ ਦੇ
ਪਿਆਰੋ ਏ ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ ਜਾਨਾ ਦਿਆਂਗੇ ਧਰਮ ਤਵਾਰੋ ਏ ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ ਓਏ ਨਿੱਕੇ ਵੀਰਿਆਂ ਅਜੀਤ ਤੇ ਜੁਝਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਦਿਖਦੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਹਾਰਦੇ ਨਿੱਕੇ ਵੀਰਿਆਂ ਅਜੀਤ ਤੇ ਜੁਝਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਦੇਖਦੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਹਾਰਦੇ ਓਏ ਖਾ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਓਏ ਖਾ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਜਿਨਾ ਤੂੰ ਵੀ ਹਾਰ ਓਏ ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ ਜਾਨਾ ਦਿਆਂਗੇ ਧਰਮ ਤਵਾਰੋ ਏ ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ ਓਏ ਸ਼ੇਰ ਪਿੰਜਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਵੀ ਬੁਕਦੇ ਮੌਤ ਵੇਖ ਕੇ ਕਦੇ ਨਾ ਸਿੰਘ ਝੁਕਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਪਿੰਜਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਵੀ ਬੁਕਦਾ ਮੌਤ ਵੇਖ ਕੇ ਕਦੇ ਨਾ ਸਿੰਘ ਝੁਕਦੇ ਓਏ ਟੋਟੇ ਕਰਦੇ ਤੂੰ ਓਏ ਟੋਟੇ ਕਰਦੇ ਤੂੰ ਨਾਲ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ ਜਾਨਾ ਦਿਆਂਗੇ ਧਰਮ ਤਵਾਰੋ ਏ ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ ਜਾਨਾ ਦਿਆਂਗੇ ਧਰਮ ਤਵਾਰੋ ਏ ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ ਨਾ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ ਨਾ ਤੇਰੀ ਈਨ ਮੰਨਣੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਅਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਅਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ
ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਗਗਨ ਦਮਾਮਾ ਬਾਜਿਓ ਪਰਿ ਸਾਨੈ ਕਾਓ ਖੇਤ ਜੋ ਮਾਂਡਿਓ ਸੂਰਮਾ ਅਬ ਜੂਜਨ ਕੋ ਦਾਓ ਸੂਰਾ ਸੋ ਪਹਿਚਾਨੀਐ ਜੋ ਲੜੈ ਦੀਨ ਕੇ ਹੇਤ ਪੁਰਜਾ ਪੁਰਜਾ ਕਟ ਮਰੈ ਕਬਹੂ ਨਾ ਛਾੜੈ ਖੇਤ ਕਹਾਂ ਬੋਧ ਪ੍ਰਭ ਤੁਛ ਹਮਾਰੀ ਬਰਨ ਸਕੈ ਮਹਿਮਾ ਜੋ ਤਿਹਾਰੀ हम ना सख्त कर सिफ्त तुम्हारी आप लिहो तुम कथा सुधारी हम ना सख्त कर सिफ्त तुम्हारी आप लिहो तुम कथा सुधारी। संगत जी गज के फतेह बुला वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सो सबना दे वड्डे भाग हैं जो धन गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज के चरणों में बैठ करके गुरु खालसा की संगत में बैठ करके कीर्तन का आनंद मान रहे सी कविश्री का आनंद मान रहे सी। सो हुणी हुणी शहीदी बंगा जथा ज्ञानी बलजिंदर सिंह ते भुजंगी सिंह ਸਿੰਘਾਂ ने कीर्तन किया वो भी तांती साज दे नाल पुरातन मर्यादा दे नाल। So we're lucky to be sitting in Dhੰਨ Guru Granth Sahib Ji Maharaj's presence in their sanctuary and taking the bliss of Kirtan, Puratan Kirtan with Tanti Saj. We're having to call it Puratan Kirtan, but ਪੁਰਾਤਨ ਸਮਿਆਂ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਐਂਡ ਓਵਰ ਦ ਟਾਈਮ we're losing that skill, we're losing that ਕਿਰਪਾ that these things have। and in ਲੈਸਟਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਕਿਸਮਤ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਆ। we've got really good ਭਾਗ that we've got this opportunity to learn kirtan in this way। ਗਿਆਨੀ ਬਲਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ been doing great seva over the years, teaching the Singhs, teaching the children Tanti Saj Kirtan with Puratan Maryada, teaching them Katha, teaching them Shastra Vidya। नहीं तो आह जिन्नी भी विद्या you have to go to India to learn it all, but ये सारी हम इत्थे रह के सारी सीख सकते हैं। So बहुत बहुत धन्यवाद उन्हों का। Thank you so much to them for actually coming here and sharing that with us। Das will be doing Katha now on the Battle of Chamkaur, which we've been doing for the past 7 weeks। So 7 ਹਫ਼ਤੇ ਪਿਛਲੇ 7 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਜੰਗ ਬਾਰੇ ਕਥਾ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ। So over the past 7 weeks, everyone will agree ਜਿਹੜੇ ਹਰੇਕ ਹਫ਼ਤੇ ਬਿਨਾਂ ਨੰਗੇ ਤੋਂ ਆਏ ਆ, so without even missing 1 week, that how much detail we've been going into। and ਦਸੰਬਰ ਮਹੀਨਾ ਜਿਹੜਾ ਆ we remember the Shaheed Singhs, we remember the ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਜੰਗ ਦਸੰਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, and ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। and that's why these Singhs, Harup Singh, Sahibdeep Singh did Kavishri on the ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ in such a beautiful way। it brings tears to your eyes with the words they were using, and in kavita form as well, in poetry। they've been practicing this for many weeks, and they're really getting into it। So continuing the Katha from last week, this is going to be the last week, and we're going to be doing the Samafti of Chamkaur di Jang। And listening to the Katha, ਆਹ ਕਥਾ ਸੁਣਦਾ ਅਖੀਰਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹਫ਼ਤਾ ਸੀਗਾ this one, and getting prepared for it, ready for it for this week। Getting a little bit emotional towards the end, ਜਦੋਂ finish ਕੀਤੀ, ਜੋ ਸਮਾਪਤੀ ਕੀਤੀ with my preparation। ਅੱਜ ਤੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੰਨੀ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਿ without any obstacles every week Guru Sahib ne seva sato le li without so this has been recorded, all of it's been recorded, and it will be out there now for forever। whoever wants to listen to it every year or whenever they want to listen to it, they can do, है ना। and some of the Singhs have been doing seva with the social media। so quick recap from last week, पिछले हफ्ते की होया सी। so the 5 remaining Singhs Guru Sahib de naal
बाकी सारे ਸਿੰਘਾਂ ने 40 ਸਿੰਘ ਸੀ all together 40 ਸਿੰਘs ਸਾਰੇ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦੇਤੀਆਂ and they all did amazing judh, amazing battle, and they gave shahidiyan for Guru Gobind Singh Ji Maharaj in the land of Chamkaur, fighting from the किला किले तो बाहर निकल के सिंह जूझते शहीदियां प्राप्त कीतियां, including Baba Ajit Singh Ji and Baba Jujhar Singh Ji, Guru Sahib Ji's Sahibzade. The 5 remaining Singhs, ਜਿਹੜੇ 5 ਸਿੰਘ ਕਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸਨ, they come in front of Maharaj. Maharaj ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਆ ਕੇ, ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ. They do ਬੇਨਤੀ to Guru Sahib Ji and they ask, request Maharaj. They say, Maharaj, please leave the Qila. Maharaj, Qila ਛੱਡ ਕੇ ਚਲ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ. Now Guru Sahib Ji are getting ready to bless the Khalsa Panth with the Guruship. Maharaj Sahib, Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਰਹੇ ਹਨ. ਸੰਗਤ ਜੀ, what hasn't Guru Sahib Ji given us? ਕੀ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੁਕੋਇਆ. Maharaj has done so much kirpa on us that they've even given right down to the ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ. ਹੁਣ ਜੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤੱਕ, when the ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ was given to the Guru, the next Guru, ਜੋ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀਗੀ, ਅਗਲੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਉਹ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਪਹਿਲਾਂ, to make sure that the Gurta Gaddi is going to the right person, to the right Guru. And imtihan ਲੈ ਕੇ ਜਦੋਂ when the previous Guru would get happy, ਜਦੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, then they would get the Gurta Gaddi, then they would get all the blessings. In the same way, the Khalsa Panth, all the Singhs have given khushiyan to Maharaj. Maharaj, they've taken all of Guru Sahib's khushiyan and then Maharaj blessed them with the Gurta Gaddi. And then the time has come for the Khalsa. After the Khalsa made Guru Sahib Ji happy, Guru Sahib Ji then said, today I will give you the Gurta Gaddi. And then how Guru Sahib Ji did this, ਉੱਥੇ ਸਮਾਪਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ. We left it there last week. ਆਓ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਤੁਰੀਏ and see where Guru Sahib Ji are going to take us today and what teachings we can take away from today. ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, the thing is, when you listen to Katha ਸੁਣਦੇ loads of emotions come out, ਹੈ ਨਾ. ਕਈ ਵਾਰ ਬੀਰ ਆਸਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, warrior spirit awakens from within. Or sometimes you might get berag, you might get sad, you might get upset, and you might start crying as well while listening to Katha as well. So different emotions for everyone's different. But the main thing is, ਏਦਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਕੰਨ ਰਸ ਹੋਵੇ. ਕੰਨ ਰਸ ਦਾ ਮਤਲਬ that you just listen to it, ਕਿ ਸੁਣ ਕੇ ਇੱਥੇ ਦੀਵਾਨ 'ਚ, and then ਇੱਥੇ ਆਨੰਦ ਆਉਂਦਾ ਆ. You get anand, and baad jo bhi for a couple of hours that might last, oh that was brilliant, oh bahut badhiya katha sigi, par jeevan koi badlav na aave, then fir oh gal nahi bani. Then you shouldn't, that's not the way to listen to Katha. If you're not going to make a change in your jeevan, even if, when we talk about a change, it's even that tiniest change, just the smallest change, but make a change, make a progression in your jeevan when it comes to progressing in Sikhi. Aida na hove ki katha sun ke and then you go back home and then the next day you totally forget about it. If you want to take Guru Sahib's khushiyan, then bring that change within you. So let's do ustat of Guru Gobind Singh Ji Maharaj. Guru Gobind Singh Ji Maharaj di ustat karke through Panjnand Lal Ji's writings, and we'll continue and see how Guru Sahib Ji blessed the Khalsa Panth with the Gurta Gaddi. Hak hak agaha Guru Gobind Singh, Shahe Shahan Shah Guru Gobind Singh, Shahe Shahan Shah Guru Gobind Singh. So Sangat Ji, ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ, I mentioned it last week as well, 2 or 3 weeks on the trot, saying that ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਭ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. With focus you can listen to Katha, with focus you do Simran, with focus you do Bani, Bani ਪੜ੍ਹ ਹੁੰਦੀ ਆ, focus ਦੇ ਨਾਲ, ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਹੁੰਦੀ ਆ. And with the ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ you listen to the Katha as well. So somebody take your minds to the land of Chamkaur, that place where this amazing battle took place. ਉੱਥੇ ਧਿਆਨ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਗੜੀ ਵਿੱਚ, ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ. Take your minds and focus on the Charan of Dhan Guru Gobind Singh Ji Maharaj. So Rehra Sahib time, Rehra Sahib da sama, Rehra Sahib part was done. Guru Gobind Singh Ji Maharaj did Rehra Sahib. Sangat Ji, it's dark outside, nothing can be heard. Kuch nahi sunai denda except for the animals feasting on the dead bodies, ripping and eating the flesh of the dead, drinking their blood. So bar sunsana,
क्योंकि हुण समा रात हो चुका आ। उत्थे बाहर कुछ नहीं सुनाई दिंदा, सिर्फ सुणदा आ ਜਿਹੜੇ ਜਾਨਵਰ ਨੇ, ਜਾਨਵਰ ਦੇ ਮਾਸ ਨੂੰ ਨੋਚ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਸਰੀਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੂਰਮਿਆਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਡਿੱਗੇ ਪਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੀਸਦੇ ਆ, ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਆ। Soldiers have set up checkpoints at various different points across the fields. So ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਸਿਪਾਹੀ ਨੇ, ਮੁਗਲ ਸਿਪਾਹੀ ਨੇ, ਪਹਾੜੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਗ ਬਾਲ ਕੇ ਉਹ ਥੋੜਾ ਗਰਮ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਠੰਡ ਹੈ ਬਾਹਰ। So with fires lit to keep warm and also to keep an eye out to see when Guru Sahib Ji will come out. ਉਹ ਡਰ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਸਾਰੇ ਮੁਗਲ ਸਿਪਾਹੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ। ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਦੂਰੋਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬਾਹਰ ਕਦੋਂ ਆਉਣਗੇ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਣਗੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੱਲਾ ਕਰਾਂਗੇ, then we'll attack and then we'll capture Guru Sahib Ji. They talk amongst themselves also. ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬਾਰੇ। They talk about Guru Gobind Singh Ji Maharaj, and ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋ ਗਿਆ, they have realized that the Guru of the Sikhs possess amazing powers. ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਗੁਰੂ ਆ, ਬੇਅੰਤ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। It's a scary scene you can imagine. ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨ ਆ ਗੜੀ ਦੇ ਬਾਹਰ, outside the fort, in that darkness with the animals shrieking, body parts and blood everywhere, only the strong and brave could stomach this scene. ਜਿਹੜਾ ਸੂਰਮਾ ਆ ਉਹੀ ਇੱਥੇ, only true warriors could be blessed, could be on the blessed land of Chamkaur ਆਹ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ। After the Singhs had done ਬੇਨਤੀ, ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ get ready to bestow the Guruship to the Khalsa Panth. ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਣ ਲਈ। There's 5 Singhs with Guru Sahib Ji. 5 ਸਿੰਘ ਨੇ, ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਈ ਧਰਮ ਸਿੰਘ ਜੀ from the ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ, ਭਾਈ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ brother. So ਭਾਈ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਏ ਨੇ ਇਤਿਹਾਸ ਚੋਂ, ਬੰਦ ਕਟਵਾਏ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ। There's a famous photo, for all the children must have seen it as well. ਉੱਥੇ ਫੋਟੋ ਲੰਗਰ ਹਾਲ 'ਚ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ, ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ। When they say to the executioner, ਤੂੰ ਆਪਦਾ ਕੰਮ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰ, when the executioner he was ordered to cut ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ limb by limb, ਟੋਟੇ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਜਲਾਦ ਨੂੰ। And then when the jalad started from the hand, ਹੱਥ ਧੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਗੁੱਟ ਤੋਂ, from the wrist, ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਆਪਦਾ ਕੰਮ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, you're not doing it according to what your master told you. And then he gets shocked, ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ। You can imagine that, you know, this execution is about to execute this Gursikh, and he's cutting the hand off. And then when the Gursikh turns around and says that, do your job properly, cut me limb by limb, start from my thumb, start from my joint. And then ਉਹ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ what are these people made of? ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ। So this is ਭਾਈ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ji's brother, ਭਾਈ ਸੰਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ and ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ make them sit close to them. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ 5 ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਬੈਠੋ, come and sit close to me. ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ say that wherever there's 5 Singhs, ਜਿੱਥੇ ਵੀ 5 ਸਿੰਘ ਹੋਣ, all 10 Guru Sahibs are present there. This has been the Maryada from day one. If 5 Singhs do ardas for you, this will never go unheard. So Guru Gobind Singh Ji Maharaj hone he ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ 5 ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ the Maryada, why is so important, why is 5 Singhs so important. So Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਆਪਣੇ ਬਚਨ ਉਕਾਰੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਵਿੱਤਰ ਮੁਖ ਤੋਂ ਤੇ ਸਿੰਘ ਜੇ 5 ਸਿੰਘ do ardas for you, ਫਿਰ this ardas will never go unheard. If anyone has got any desire, any ਇੱਛਾ of any sort, ਜੇ ਕੁਝ ਵੀ ਕੋਈ ਵਿਘਨ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਦੁਨਿਆਵੀ ਤੌਰ ਤੇ if you got desire, ਜੇ ਮੰਗ ਹੈਗੀ ਆ ਕੋਈ, then 5 ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਉਹ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਕਰਨ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ has to listen to the ardas. If someone wants to give a gift to Guru Sahib Ji, Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, Guru Gobind Singh Maharaj is telling the 5 Singhs that if someone wants to give a gift to Guru Sahib Ji, give it to the 5 Singhs, and then Guru Sahib Ji get happy. Guru Sahib Ji ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਫਿਰ। After praising the 5 Singhs, 5 ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਉਸਤਤ ਕਰਕੇ ਧੰਨ Guru Gobind Singh Ji Maharaj does parikrama 3 times around the 5 Singhs. ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਪਰਿਕਰਮਾ ਇੱਥੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, after we do Matha Tek to Guru Granth Sahib Ji Maharaj, we walk around Guru Granth Sahib Ji Maharaj.
ਮਰਿਆਦਾ ਪ੍ਰਾਤਨ ਇਹ ਆ ਕਿ ਗੁਰਸਿੱਖ would walk around Guru Sahib Ji 3 times. Guru Gobind Singh Ji Maharaj are walking around the Panj Singhs 5 times. This is Guru Sahib Ji doing this. Then Guru Sahib Ji take their shastra off one by one. जिन्हें भी महाराज दे शास्त्र ने एक एक करके कमर कसे चो काटते ने, दस्तार चो भी काटते ने. They take their shastra off one by one and they give it to the Singhs one by one. एक कल्ले कल्ले सिंह नू एक शास्त्र दिंदे ने. They take their shastras from their dastar. Guru Sahib Ji take off their kalgi and give that to as well. ਉਹ ਵੀ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ. What a scene this must be. Imagine that. ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਥਾ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਸੋਚ ਧਿਆਨ ਉੱਥੇ ਹੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. Automatically your ਧਿਆਨ goes there. You can imagine how ਬਾਹਰ ਕਿਵੇਂ ਆ, ਬਾਹਰ ਉੱਥੇ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ਾਂ ਪਈਆਂ ਆ, ਗੜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਰਤਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ are blessing the Khalsa Panth with the Gurta Gadi. And I'm just thinking that, imagine that scene. After giving the shastras and putting the kalgi on Bhai Sant Singh Ji, they say Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. While Guru Sahib Ji were doing this, all of the 5 Singhs had tears in their eyes. ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੰਝੂ ਸੀ 5 ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ. Bhai Daya Singh Ji then said, Sache Paatshah Ji, aap ji ki kar rahe ho? What are you doing? Maharaj, there's loads like us, but there's only one like you, Maharaj. Tusi kalle yo Guru Gobind Singh Ji Maharaj. Maharaj, tusi sanu namaanਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵਡਿਆਈ ਦਿੰਦੇ ਹੋ. Maharaj, how you're blessing someone humble like us with so much vadiyai, with so much ustat. Guru Sahib Ji, you are great. Even your ustat is great, Maharaj. After this beautiful moment, Guru Sahib Ji coming back into Biras. Eto bacho. Look at that. Guru Gobind Singh Ji Maharaj in Nimrata form. When they started doing ustat of Guru Gobind Singh Ji Maharaj, oh jado ustat karan lagde a Singh jede ne, Guru Sahib Ji usi wele fer mud ke Biras vich aa jande a. They come back into Biras and they say, Singho, get ready to fight. Now these arrows that we have left here, keep shooting these arrows and don't stop. So Guru Gobind Singh Ji Maharaj got their own arrows. They put them out and they gave it to the Singhs and they said, keep shooting the arrows and don't stop. Go to your positions. By Sangat Singh Ji and by Sant Singh Ji, you two are to remain in the Qila. You will face the enemy on your own. Tusi kalyane dushmana da takra karna hai. Tusi, you're going to keep them from coming into the Qila. We will listen to the bhajan of the Khalsa Panth and we will leave the Qila. Asi bhajan man ke Khalsa Panth da, 5 Singhan da, ta asi Qila chhad dange. We'll leave the Qila. 3 Singhs will remain with me. Mere naal 3 Singh jaange and coming out of the Qila. Bhai Daya Singh Ji will come with me. Bhai Daya Singh Ji mere naal aunge. We will make sure that Aurangzeb, the Mughal Raja jada ya, we will make sure that Aurangzeb's color changes. We'll make sure his color goes pale. Bhai Daya Singh Ji will make that happen. Tai Bhai Daya Singh Ji ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਉਣਗੇ. ਹੁਣ Bhai Daya ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਦਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੰਗ ਆ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਹ ਰੰਗ ਬਦਲਾ ਦਾਂਗੇ ਅਸੀਂ. Bhai Daya Singh Ji ਇਹ ਕਰੂਗਾ ਕੰਮ when the Zafarnama was taken. So Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਜੋ Zafarnama ਲਿਖਦੇ ਨੇ, the letter of victory, when the letter was taken, it was taken by Bhai Daya Singh Ji and by Dharam Singh Ji to Aurangzeb, and the death of Aurangzeb happened through the Zafarnama. Bhai Man Singh Ji and Bhai Dharam Singh Ji will also come with us. Guru Sahib Ji are getting ready to come out of the Qila. Qila ਛੱਡਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਭਾਈ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਨਾਲ. Far as you can see, ਬਾਹਰ ਗੜੀ ਦੇ ਬਾਹਰ, outside the fort, you can see there's so many bodies upon bodies scattered all across the land. Animals are eating. It's dark. It's a scary scene. Bhayanak scene hai. Thousands of gods are awake. You can hear faintly. दूर तो आवाज आ रही है, हौली तो नहीं, क्योंकि सुनसान है. आवाज आ रही है, दूरों आवाज आ रही है. You can hear faintly. They shout, stay awake, जागते रहो. Thousands are still getting ready with their weapons, waiting to attack. And in the darkness, the moonlight is still shining. Jira chanda, oilish kair periya, every direction, there's still soldiers everywhere. Sipahi, Mughal, Pahadiye, sare passe kile de aale duale hai. Elephants and horses are still roaming around, having rest. Bhai Sant Singh Ji had given the kalgi. So Guru Gobind Singh Ji Maharaj had given the kalgi to Bhai Sant Singh Ji. Their face and height was somewhat similar to Kalgidhar Pasha Ji.
ਸੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਲਗੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਦੀ ਕਲਗੀ ਆ ਉਹ ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਦਸਤਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਈਟ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਿਮਿਲਰ ਟੂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਵਰਗੇ ਹੀ ਸੀਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਰਲਦੀ ਮਿਲਦੀ ਸੀਗੀ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ also put their clothes on ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਚੋਲਾ ਬਸਤਰ ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇਤੇ ਸੀ। ਕਵੀ ਜੀ ਰਾਏ ਹੈ, ਕਵੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਲਿਖਿਆ ਆ ਸਾਡਾ, the ਕਵੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ who have written this beautiful history of ours, they write here that some people say that Kalgi was given to Bhai Sangat Singh Ji instead. But Kavi Santokh Singh Ji write this, that why argue over this? Because over the years I've heard it myself as well कि कई बार ਇਹ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ कि ਭਾਈ ਸੰਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਕਲਗੀ ਮਿਲੀ ਸੀ, ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ। ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕਵੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਕਲਗੀ ਮਿਲੀ ਸੀ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹੀ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਦਿਸ ਪੀਪਲ ਆਰਗੂ ਓਵਰ ਦਿਸ, ਲੋਕੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਆਪਸ ਬਹਿਸ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਸੰਗਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਕਲਗੀ ਮਿਲੀ ਸੀ। ਪਰ ਕਵੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰਾਏ ਇੱਥੇ ਇਹ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵਾਈ ਆਰਗੂ ਓਵਰ ਦਿਸ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਪਿੱਛੇ ਲੜਦੇ ਕਰਦੇ ਆ। both are Guru Sahib Ji's sons, it doesn't matter who the Kalgi was given to, ਦੋਨੇ ਹੀ ਲਾਡਲੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ। ਸੋ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਕਲਗੀ ਭਾਈ ਸੰਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਜਾਂ ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲੀ। Listen to how Guru Sahib Ji left the Qila. In all directions their soldiers, ਸਾਰੇ ਪਾਸਿਓਂ ਸਿਪਾਹੀ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਨੇ, they sit and wait for Guru Sahib Ji to come out. ਉਹ ਬਾਹਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਬਾਹਰ ਕਦੋਂ ਆਉਣਗੇ। Because after Guru Gobind Singh Ji Maharaj had shot that last arrow of theirs and destroyed 10,000 soldiers in one go, it was like an atom bomb had gone off. ਜਿਹੜੇ ਸਿਪਾਹੀ ਪਿੱਛੇ ਸੀ, the soldiers that were behind, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਦੇਖਿਆ ਕਿ 10,000 ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਏਦਾਂ ਸੌਂ ਗਏ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਡਰ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਗਏ। they dared come near the Qila. ਉਹਦੀ ਹਿੰਮਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਕਿਲੇ ਦੇ ਨੇੜੇ ਅਸੀਂ ਮੁੜ ਕੇ ਫੇਰ ਜਾਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਵੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ। They sit and wait for Guru Sahib to come out instead. ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਿ ਹੁਣ ਥੋੜੇ ਸਿੰਘ ਹੀ ਰਹਿ ਗਏ ਤਾਂ ਹੁਣ ਨੇਰਾ ਆ, when the morning comes ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਹੱਲਾ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, and because there's only a few Singhs left, this time we'll be able to attack and we'll be able to get into the Qila and capture Guru Gobind Singh Ji Maharaj. Some are getting ready to attack again in the night. Some start getting close again. ਉਹ ਨੇੜੇ ਆਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਡਰ ਕੇ ਪਰ ਆਉਂਦੇ ਆ, not close enough though, because of Guru Gobind Singh Ji Maharaj's last arrow. They get scared. Battle drums are still being played throughout the night. ਜਿਹੜੇ ਨਗਾਰੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਨਗਾਰੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ, battle drums are still being played, and the reason why they're being played now is to keep the soldiers awake, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਿਪਾਹੀ ਨੇ ਉਹ ਜਾਗਦੇ ਰਹਿਣ। But they don't have the himmat to come forward. ਹਿੰਮਤ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅੱਗੇ ਜਾਈਏ। Even the generals, ਜਿਹੜੇ ਜਰਨੈਲ ਨੇ, ਵੱਡੇ ਜਰਨੈਲ ਕਹਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਉਹ ਵੀ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆ। They say let's not go forward, let's wait. They say that most of the Singhs have died anyway. ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸਿੰਘ ਕਾਫੀ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦੇਤੀਆਂ, only a few are left with Guru Sahib Ji. Some of the Turks though, some of the Mughals, they praise Guru Sahib Ji. ਉਹ ਉਸਤਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ, saying we have never come across a general like this type of warrior. ਹੁਣ ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਜੰਗ ਕਰਨ ਦਾ। ਏਦਾਂ ਕਈ ਮੁਗਲ ਸਿਪਾਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹੁਣ ਸਵਾਦ ਆਇਆ, now it was good to do a battle like this because we got to fight a true warrior. Whoever does come close, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਿਲੇ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦਾ ਆ, trying to use the cover of darkness, trying to be clever, trying to come near to the Qila, they get greeted with an arrow to their chest. ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘ ਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅਜੇ ਵੀ they're on their guard and they shoot their arrows. Guru Sahib Ji's thumbs, ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਗੁੱਠੇ ਨੇ ਹੁਣ, they've got blisters on them. They've got blisters on them now from shooting so many arrows non-stop. ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਛਾਲੇ ਹੋ ਗਏ ਗੁੱਠਿਆਂ ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਆਪਦੇ ਤੀਰ ਛੱਡਦੇ ਸੀਗੇ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ are still shooting arrows. The Singhs say, Maharaj, now is a good time to leave. ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਹੁਣ ਦਾ ਸਹੀ ਸਮਾਂ ਆ, ਹੁਣ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲ ਜਾਓ ਕਿਲਾ। It's still dark, ਬਾਹਰ ਨੇਰਾ ਆ। All the Singhs have become shaheed, Maharaj. The Qawm will only survive if you leave and remain safe, Maharaj. Maharaj, you can make thousands of Singhs like us again. ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਸਿੰਘ ਤਾਂ ਮੁੜ ਕੇ ਫੇਰ ਬਣਾ ਦੋਗੇ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗਾ ਗੁਰੂ ਸਿੱਖ ਇੱਕੋ ਹੀ ਆ। We won't be able to make another Guru Gobind Singh Ji again.
bowing again and again, bar namaskar kar dena Guru Gobind Singh Ji Maharaj nu with folded hands. And the reason why they're doing bar namaskar hi kar dene by Sangat Singh Ji and by Sant Singh Ji khas, that they're especially doing it because they know they're never going to see Guru Gobind Singh Ji Maharaj again. उन्होंने पता कि आखिरला समय है, I'm not going to be able to see Guru Gobind Singh Ji Maharaj इथों शहीदी असी दे देनी है मुड़ के वापस. So बार मत्था टेकने ने Guru Gobind Singh Ji Maharaj nu with their folded hands. Bhai Daya Singh Ji laughed and said कि Maharaj, a warrior's sole job, सिपाही जिहड़ा सूरमा हुंदा है ना, ओहदा काम हुंदा है जूझ के लड़ना ता शहीदी प्राप्त करनी. That is our job. Our sole job is to fight and give shahidi. कि महाराज जी नहीं करता इथों छड़ के जान नू. We don't feel like leaving this place. We feel like fighting more. We feel like fighting with the enemy as well. कि महाराज सानू नहीं मौका मिलिया. भाई दया सिंह जी कहते कि महाराज सानू नहीं मौका मिलिया. We feel like fighting with the Mughals as well. होर जी करता सी to see the jang and to fight as well. Look at the mentality that they have. The Singhs have. They've not got an ounce of fear within them when they see a battle taking place. नहीं तो Sangat ji, like even when the movie came out, I remember watching it. I watched it a couple of times in the cinema, and then when you see people watching it, like loads of people were crying and said, especially when the Chamkaur Jang was taking place. But I remember hearing Katha, listening to Katha, by Jangbir Singh ji कह रहे सन कि अपने सिख कौम जेह्ड़ी है ना शहीदी जदों when you hear about शहीदी जो शहीदी प्राप्त होंदी आ, that's such a चढ़दी कला thing. It's बहुत चढ़दी कला विच गल आ शहीदी देनी. ये कोई रोने वाली गल नहीं हैगी. But like I said, it's different for everyone. Everyone's at a different stage. Or vasta, the spiritual stage, everyone is different for everyone. But Guru Sahib ji said to Bhai Daya Singh ji, Guru Sahib ji कहंदे कि don't worry about the panth. ਤੁਸੀਂ ਪੰਥ ਦੀ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ. This panth can never and never will finish. ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਚਨ ਕੀਤੇ. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, we sometimes do ਵਿਚਾਰ with some of the things ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਆ. That is really bad in Punjab. Sikhi is finishing there. ਨਸ਼ਾ ਉੱਥੇ ਕਿੰਨਾ ਆ. There's no jobs. There's Sikhi people are cutting their case. People are doing nasha. ਕਿੰਨਾ ਬਹੁਤ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਆ. But when we hear Katha like this, or fear, then we get that Chardhi Kala status again. We become Chardhi Kala again when you hear Guru Gobind Singh Ji Maharaj saying that this panth can never finish and never will finish. नहीं मुक सकता है पंथ. Singhs like this will always be ready to fight. ऐदां दे सिंह ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿੱਤੀ, ऐदां ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤਿਆਰ ਹੋਣਗੇ. They will always be ready to give their lives for Sikhi. Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ first you made me leave Anandpur Sahib and now you're making me leave this किला as well. ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਛੱਡਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਨੀ. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਫੇਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਲਾ ਛੱਡ ਕੇ ਚੱਲ ਜਾਓ, ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਨਾਂਗੇ. we're going to listen to you again. The thing is, Khalsa ji, Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਕਹਿੰਦੇ, the thing is I can't say no to you. ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਨਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ. All the things they gave shahidiyan for me, they got my ਖੁਸ਼ੀਆਂ. ਮੇਰੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ. Khalsa ji, Guru Sahib ji said by Sangat Singh ji, by Sant Singh ji, you two remain in the killa. ਤੁਸੀਂ ਏਦਾਂ ਕਰਿਓ, at times ਤੁਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਇਓ, ਕਈ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਤੀਰ ਛੱਡਿਓ. Sometimes shoot arrows, sometimes shoot bullets. This was a tactic. So the enemy thinks that the archers are separate and the gun shooters are separate. In Raniti Sikhi, this was a strategy. Guru Gobind Singh Ji Maharaj said, some people do the arrows, some people do the bullets. So to both are the same. Sometimes use arrows, sometimes use bullets. So the enemy thinks that the archers are separate and the gun shooters are separate. Guru Sahib Ji gave them thapra. Thapra Maharaj ne ditta ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ. They look like Guru Sahib Ji as well. Guru Gobind Singh Ji Maharaj ji ਲੱਗਦੇ ਨੇ. The truth is that ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਆ ਰਹਿਤਵਾਨ ਜਿਹਨੇ ਕੇਸ ਰੱਖੇ ਹੋਇਆ, whoever's got case and they tie a dastar on their head, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਅਰਗੇ ਹੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ. They look like that. ਹੁਣ ਦਾਸ ਇੱਕ experience ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਆ. I'm telling you from experience. Once what happened was in the house, once we had an engineer come out to look at the boiler, and ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ there was the ਟੈਂਕੀ ਉੱਪਰ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਆ. ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਉਹ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਫੋਟੋ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ. ਜਦੋਂ ਉਹ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਆਇਆ, ਗੋਰਾ ਸੀਗਾ ਇੱਕ, he was a gora, and he came in. When he was in the room, ਉਹ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ, looking at the photo, ਟੈਂਕੀ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਸੀਗਾ. ਜਦੋਂ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਦੇਖਿਆ the photos, he started looking at all the photos. ਕਈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆ. ਉਹ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਕੌਣ ਆ, pointing at Guru Gobind Singh Ji Maharaj photo and saying, is this your ancestor?
ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਚੋਂ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੜਦਾਦੇ ਨੇ। ਗੋਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਗੋਰੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇਦਾਂ ਹੀ ਲੱਗਣਾ, ਗੋਰੇ ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਲੱਗਦਾ you look like Guru Gobind Singh Ji Maharaj, this must be your forefathers। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਰੂਪ ਹੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇਤਾ। ਮਹਾਰਾਜ has given, and look how much ਉਸਤਤ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਉਸਤਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ। ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਹੁੰਦਾ and in December month ਖਾਸ, especially during this time, we praise Guru Gobind Singh Ji Maharaj so much। ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਾਹੇ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ, they're the king of kings। There's no one like Guru Gobind Singh Ji Maharaj। There's no one ever will be like Guru Gobind Singh Ji Maharaj। Someone like that, Guru Gobind Singh Ji Maharaj has given us their own roop। Maharaj ne sanu roop hi Maharaj ne sanu aap da hi deta। And this has never happened in any itihas with any other qawm where any of the Shardalus or the disciples have looked like have looked like their master। But Guru Gobind Singh Ji Maharaj have been kirpa on us। Guru Sahib Ji gave them thapda over and over again। They do matha take to Guru Gobind Singh Ji Maharaj, putting their head in Guru Sahib Ji's charan। ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦੀ ਅਸੀਂ ਦਈਏ, ਜੀ ਵੀ ਕਰਦਾ ਆ, ਪਰ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਛੱਡ ਕੇ ਚੱਲ ਜਾਣ। ਫਿਰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਉਹ ਆਪ ਦਾ ਸੀਸ they put it on Guru Gobind Singh Ji Maharaj charan, and Guru Sahib Ji then place their hand on their heads and they say, ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। They say, ਮਾਫੀ, ਭਾਈ ਸੰਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ say to Guru Sahib Ji, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰਿਓ, all we need is your ਕਿਰਪਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। We won't let anyone into the Kila the whole night। ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੜਨ ਦੇਣਾ ਕਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ only two Singhs are going to keep thousands and thousands of soldiers out of the Kila। Guru Sahib Ji leave Bhai Sant Singh Ji and Bhai Sangat Singh Ji in the Atari the tower। ਅਟਾਰੀ ਵਿੱਚ ਛੱਡ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ and the three Singhs come down the stairs। ਪੌੜੀਆਂ ਉੱਤਰ ਕੇ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ didn't go through the main gates, ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਗੇਟ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਗਏ ਮਹਾਰਾਜ। they went through the secret entrance, ਜਿਹੜਾ ਗੁਪਤ ਰਾਹ ਸੀ ਪਿੱਛੋਂ। ਜਦੋਂ ਬੜੇ ਕਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ when they came into the Kila, they came through a secret entrance। ਉਹ that same secret entrance they're going to go through out of that secret entrance। But when they get there, ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਕੋਲ, a big padlock was put on the door for this entrance। So Baju, when all the Singhs had come in, one of the Singhs had put a chain around the lock and put this really big padlock on, locked it and put away the key। So Bhai Daya Singh Ji, ਨੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦਿਸ ਰਿਹਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ। Bhai Daya Singh Ji touching with their hands, they feel it। ਉਹ ਕੰਧ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਆ। They come to the ਦਰਵਾਜ਼ਾ and then when they feel the lock, because it was dark, they felt the padlock। They said, Maharaj, how can we go from here? ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਤਾਲਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਆ। It has a padlock। Who has the key for this? ਚਾਬੀ ਇਹਦੇ ਤਾਲੇ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਆ? The Singh that closed the padlock and knew where the key was, ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ। He's become shaheed and it's also dark now। ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਹੁਣ ਚਾਬੀ? Bhai Daya Singh Ji ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, they said, Bhai Daya Singh Ji said, Maharaj Ji, on the other side of the main gates, main ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ, the enemy is waiting। The enemy is waiting। We shouldn't go from there। If we try and knock the wall down, ਅਸੀਂ ਕੰਧ ਨੂੰ ਵੀ ਢਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। We can try and knock the wall down, but it will make a lot of noise। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਊਗੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੰਧ ਨੂੰ ਢਾਈਏ। Guru Sahib Ji then said, Daya Singh Ji, show me where's the lock। ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਜਿਹੜਾ ਤਾਲਾ ਕਿੱਥੇ ਆ, ਤੂੰ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾ। Guru Sahib Ji, Guru Gobind Singh Ji Maharaj felt it with their hands, this big massive padlock, and then with their left foot they kicked it really hard। Dorna ne lat mari, then they broke the lock and they took off the chain। They came out, they're coming out into the open। ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਣ। Guru Sahib Ji then said to the Singhs, Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਕਹਿੰਦੇ to Bhai Daya Singh Ji, Bhai Taran Singh Ji, Bhai Man Singh Ji, pointing into the dark sky, ਇਸ਼ਾਰਾ ਉਂਗਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸਮਾਨ 'ਚ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਰਿਆਂ ਵੱਲ। They say that use that star as a guide। ਇੱਕ ਤਾਰੇ ਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਆਸਰਾ ਲੈਣਾ ਆ। We shall split up now, but then using that star we'll meet up again। We'll split up from here, ਪਰ ਫਿਰ ਗਾਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਾਂਗੇ। We will follow that arrow। We will follow that star। Keep Honsla, and then in the morning we will meet up again। In the darkness, if we get split up, ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਾਂ ਜਦੋਂ ਮੁੜ ਕੇ ਚਾਨਣ ਹੋਊਗਾ, we'll meet up again। Don't worry about anything, nothing to be scared of। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਡਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ is with us। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੰਗ ਸੰਗ ਨੇ and they can't do anything। ਬਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵਿੰਗਾ ਹੋਣ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡਾ। They came out of the small door
First Guru Sahib Ji, then by Man Singh Ji, then by Daya Singh Ji, and then by Dharam Singh Ji. ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ. They can hear soldiers shouting, ਦੂਰ ਜਾਗਦੇ ਰਹੋ. Guru Sahib Ji then take off their shoes. Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਆਪਦੇ ਜੋੜੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਇੱਥੇ. By Daya Singh Ji say, Maharaj there's blood, ਮਿੱਟੀ everywhere. Maharaj there's blood and mud everywhere. ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਆ. Maharaj there's naked ਕਿਰਪਾਨ, ਨੰਗੀਆਂ ਤਲਵਾਰਾਂ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਨੇ. Maharaj ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਰ 'ਚ ਲੱਗ ਨਾ ਜਾਵੇ, you might get injured. Guru Sahib Ji ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ Daya Singh Ji, my beloved Khalsa sons, these amazing yodhe that fought for me, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜੂਝ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਲਾਡਲੇ ਖਾਲਸੇ ਪੁੱਤ ਜਿਹੜੇ ਸੀ, when they gave ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ, ਜੋ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਧਰਤੀ ਤੇ ਡਿਗੇ, when they fell to the ground, that the stars may have come off, their case will be open. ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਤਾਰਾਂ ਲੈ ਗਈਆਂ ਹੋਣ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਏ ਹੋਣਗੇ. If I keep my shoes on and by mistake step on them, ਨੇੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਵੇਗੀ. That is such a big ਬੇਅਦਬੀ. And this is Guru Sahib Ji saying this themselves. And the love I have for case, you all know, Guru Sahib Ji ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਾਂ ਲਈ ਪਿਆਰ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ. And it's sad to say that even knowing the ਇਤਿਹਾਸ ਪਤਾ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ, when people cut their case, ਉਹ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ I always think this, ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਆ, ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂਦਾ ਆ ਕਿ ਇਤਿਹਾਸ ਜੇ even knowing your ਇਤਿਹਾਸ, ਫਿਰ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਕੇਸ ਕੱਟਦੇ ਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ. ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਲੱਗਦੀ ਕਿ ਕੇਸ ਫਿਰ why would someone cut their case if they know this ਇਤਿਹਾਸ, if they know that you belong to Guru Gobind Singh Ji Maharaj, we have got such a powerful history. It just goes over my mind. ਕਾਰਨ ਕਈ ਹੋਣਗੇ ਪਰ ਇਹ comes down to ਕਿਸਮਤ ਦੀ ਗੱਲ. ਜੇ ਕਿਸਮਤ ਤੁਹਾਡੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਿੱਖੀ ਬਖਸ਼ਣੀ ਆ, then whatever happens, Maharaj will bless you with Sikhi. Guru Sahib Ji had their bow and arrow with sharp arrows. Guru Sahib Ji ਕੋਲ ਆਪਦਾ ਤੀਰ ਕਮਾਨ ਸੀ, ਨਾਲ ਤਿੱਖੇ ਤੀਰ. They had their kirpan and their peshkabz. They also had 2 pistols with them. ਦੋ ਛੋਟੀਆਂ ਬੰਦੂਕ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਕਮਰ ਕਿਸੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀਆਂ. Guru Sahib Ji ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ, we will not go quietly. ਅਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ. We will shout then go. ਅਸੀਂ ਰੌਲਾ ਪਾ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇੱਥੋਂ. When we make noise, you all be on alert. ਜਦੋਂ ਰੌਲਾ ਪਾਵਾਂਗੇ ਇੱਥੋਂ, ਜਦੋਂ ਰੌਲਾ ਪਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਵਧਾਨ ਹੋ ਜਾਣਾ. ਫਿਰ become alert because we don't know what's going to happen. You might get attacked from somewhere. Then Guru Sahib Ji clapped really loud, and that clap echoed throughout the land of Chamkaur at that point. ਉੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ, there's a ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ there called ਤਾੜੀਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ, ਜਿੱਥੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਤਾੜੀ ਵਜਾਈ. And they did a bhajan and said, ਹਿੰਦ ਦਾ ਪੀਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, whoever is brave enough come and stop me. ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਿੰਮਤ ਆ ਕੇ ਰੋਕ ਲਵੇ. 3 ਵਾਰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤਾੜੀ ਮਾਰੀ and then ਇੱਦਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਿੰਦ ਦਾ ਪੀਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਿੰਮਤ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਰੋਕ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇਵੇ. 3 times. One of the reasons were to show the Mughals and the Pahadiya that we aren't scared. ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦਿਖਾਇਆ ਮੁਗਲਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ. And ਫਿਰ ਇੱਕ ਤਾੜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵਜਾਈ. One of them was for everyone to wake up, ਕਿ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉੱਠ ਖੜਨ. And one of them was to show the Khalsa. ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੱਥੇ ਤਾੜੀ ਵਜਾਈ. When they clapped, it was for the benefit of the Khalsa. ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤਾੜੀ ਵਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, that I've sacrificed everything and now I'm walking away empty-handed. ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਦੋਂ ਤਾੜੀ ਵਜਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤਾੜੀ ਵਜਾ ਕੇ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਈ ਧਰਮ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਈ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਅਟਾਰੀ ਵੱਲ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰਾ, ਭਾਈ ਸੰਗ ਜੀ, ਭਾਈ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਇੱਥੋਂ ਚੱਲਿਆ ਹਾਂ. I'm going empty-handed. Any soldier that was half asleep quickly woke up. ਉੱਠ ਕੇ commotion started to happen. ਰੌਲਾ ਪੈਣ ਲੱਗ ਗਿਆ. ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ, they started shouting, saying, farlo. 10,000 ਸਿਪਾਹੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਾਵਧਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ 10,000 ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਦੀ. ਉਸ ਵੇਲੇ they had a duty to be on alert. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਪਹਿਰੇ ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਆ. whenever ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ comes out of the ਕਿਲਾ, ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਆ, and then we'll go and attack and we'll capture Guru Gobind Singh Ji Maharaj. They started to shout to wake all the other soldiers up and started to run towards where the noise of the clap came from. ਜਿੱਧਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਤਾੜੀ ਦੀ, ਉਧਰੋਂ ਭੱਜਣ ਲੱਗੇ ਸਿਪਾਹੀ. As the soldiers are running, there's 2 ਅੱਗੇ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਦੇ 2 ਅੱਗੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, and they have lanterns lit.
they have lanterns lit and they hold that lantern so they can show the way. ਉਹ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਗ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਜੋਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਰਾਹ ਕਿਉਂਕਿ ਹਨੇਰਾ ਆ ਇਸ dark. Guru Sahib Ji then took out 2 arrows and then they shot them together, not one by one. They shot them together and Guru Sahib Ji took out both of the lanterns in one go. That's how much skill Dhani Guru Gobind Singh Ji Maharaj had. Now it's known throughout history, Aurangzeb ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਮੁਗਲ ਰਾਜਾ ਉਹ 3 ਤੀਰ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਚਲਾ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ in one shot he could shoot 3 arrows 3 ਇਕੱਠੇ ਚਲਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਮੰਨਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ that's amazing skill to have. Dhani Guru Gobind Singh Ji Maharaj could shoot 5 arrows in one go ਪਰ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ 5 ਤੀਰ ਛੱਡ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ. Guru Sahib took out both lanterns not knowing what hit them ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਉੱਥੇ ਫੇਰ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬਚਾਤੀ ਤੀਰ ਦੇ ਨਾਲ. And then in the midst of all that they started to panic. ਇੱਕਦਮ ਹਾਹਾ ਮੱਚ ਗਈ ਉੱਥੇ ਮੁਗਲ ਸਿਪਾਹੀ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਪਹਾੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਹਾ ਮੱਚ ਗਈ ਸੀ ਕਿ ਆਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਗ ਕਿਵੇਂ ਬੁਝ ਗਈ ਤੀਰ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਾਰਿਆ. They started panicking and they started killing one another. ਇੱਕ ਦੂਜਿਆਂ ਤੇ ਵਾਰ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਫਿਰ. Spears, barshe, kirpana, all of these are being used on each other. Guru Sahib Ji watch all the tamasha happen. ਮਾਰੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਾਰੇ ਨੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੇਖਿਆ ਫਿਰ ਕਿ ਮਾਰੇ ਨੇ ਤੀਰ ਵਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗੇ ਹੁਣ. They start to kill one another. Brothers are killing brothers, fathers are killing sons and sons are killing fathers. Because don't forget Sangat Ji that these sipahi ਜਿਹੜੇ ਸਿਪਾਹੀ ਸਨ ਇਹ ਵੀ ਸੂਰਮੇ ਸਨ. They were warriors and this whole warrior lineage within their families would have been running from years and years as well. ਇੱਕ ਕੰਮ ਹੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ we're going to be fighters, we're going to be warriors, we're going to fight in the battlefield, in any battle we're going to fight. But these were paid soldiers, but so their families would have come as well. So fathers are killing sons and sons are killing fathers. They don't know what happened. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕੀ ਹੋ ਕੀ ਗਿਆ. Lack of sleep, hungry and in darkness. So ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁੱਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਭੁੱਖੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗੇ. Soldiers are killing their generals. ਜਰਨੈਲ ਨੂੰ ਉਹ ਮਾਰਨ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਪਾਹੀ ਸੀ. Soldiers are killing their generals and the generals are killing their soldiers. They have gone mad. ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ. ਕਵੀ ਜੀ write, ਕਵੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇੱਥੇ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, to what extent can I write about the Turks? ਜਿਹੜੇ ਮੁਗਲ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ 40 ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ 35 Singhs 35 first they got annihilated by the Singhs. ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਤੁਰਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ 35 ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਸਾਡਾ ਕੀਤਾ ਮੁਗਲਾਂ ਦਾ. and now they're destroying each other. so ਕਵੀ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਸ ਦਿਨ in ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਧਰਤੀ. Piles and piles of bodies can be seen everywhere. Horses are dead on top of the soldiers. The horses fall and it's like a puppet show. And the puppet master is Dhani Guru Gobind Singh Ji Maharaj. The way they are dying, take it as if these soldiers weren't even born. That's how quick they are dying. And the hill chiefs as well. Pahadi Jadiya. This lasted in this one. Ek peher edda ladde rahe. Ek peher vich 3 ਘੰਟੇ ਹੁੰਦੇ ਆ. So for 3 hours they continue fighting each other. ਕਮਲਿਆਂ ਮੰਗੂ ਪਾਗਲਾਂ ਮੰਗੂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਲੜੀ ਜਾਂਦੇ ਆ. They're fighting each other, killing each other. And you can hear metal crashing against metal. ਲੋਹਾ ਤੇ. And it's as if judgment day has fallen on Chamkaur ਦੀ ਧਰਤੀ. ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਇਸਲਾਮ ਮਤ ਵਿੱਚ ਆ ਸਾਹੀ ਮਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਇਹ ਏਦਾਂ ਮੰਨਦੇ ਆ ਨਾ ਕਿ the day you die you stay in the qabr, you stay in the grave and then ਇੱਕ ਦਿਨ ਏਦਾਂ ਦਾ ਆਊਗਾ judgment day they call it. And then Kavi ji saying it's as if judgment day has fallen on Chamkaur di Tarki because they're just dying left, right, center. Guru Sahib ji effortlessly they walk away from the battlefield and ਸੌਖੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ. ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਬਲ ਇੱਕ ਤੀਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਿੰਗਾ ਹੋਇਆ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ. ਉੱਥੋਂ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ towards ਮਾਛੀਵਾੜੇ ਜੰਗਲ ਵੱਲ ਨੂੰ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ away from the killa. They couldn't even get near Guru Sahib ji, let alone touch them. They all got separated. ਇੱਥੋਂ ਫਿਰ ਉਹ ਵਿਛੜ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ. They all get separated. ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਈ ਧਰਮ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਈ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ and one group ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਵਿਛੜ ਜਾਂਦੇ ਆ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਲੋਂ. And Guru Sahib is on their own. ਉਹ ਇਕੱਲੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ. Inside the killa all night Bhai Sangat Singh Ji and Bhai Sant Singh Ji shoot arrows and bullets and they make sure that no one could get into the killa. The soldiers don't dare go near the killa. Maharaj ne us wele bakshish karti si with that one arrow.
they have come far from the Kila itself. Guru Gobind Singh Ji Maharaj hun dur Kila to aage. Singh bhi jehde dur Kila to chal ke, they've come really far from the Kila. And then to rest, Tan Guru Gobind Singh Ji Maharaj sit underneath a tree. Uthe drakht, uthe aje bhi oh hega ya, there's a Gurudwara made there as well. Uthe jaake Maharaj beh jande ya to rest. Some time passes by in this way. At that, ਦੋ ਬੰਦੇ who lost their cattle walk towards the tree. ਦੋ ਬੰਦੇ ਗਵਾਚੇ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੱਝਾਂ ਗਵਾਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਆ ਨੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੇਖਦੇ ਦੇਖਦੇ ਦਰਖਤ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ. One of them was the Malik, one of them the master, and one of them was the servant. They were looking for their majjah, they were looking for their buffaloes. They could see in the moonlight. One of them, ਉਹ ਨੇੜੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਦਰਖਤ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਲੱਭਦਾ ਲੱਭਦਾ ਮੱਝਾਂ ਨੂੰ ਉਧਰ ਦਰਖਤ ਵੱਲ ਦੇਖਦਾ ਆ. And then in the moonlight, Tan Guru Gobind Singh Ji Maharaj sitting underneath the tree looking magnificent. Even after all this, even after sacrificing their sons, after sacrificing everything, ਇੰਨੀ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਜੰਗ ਹੋਈ, ਉੱਥੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਿਲਾ ਛੱਡਿਆ. ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. After all that, Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਦਰਖਤ ਦੇ ਥੱਲੇ. They look so beautiful. One of the men saw and he recognized Guru Gobind Singh Ji Maharaj, recognizing Guru Sahib. He comes forward and he just matha tek namaskar karda Guru Gobind Singh Ji Maharaj nu. Guru Sahib ji asked, tu kaun hai? Who are you? They said, we are looking for a buffalo. Majjah nu assi sadi majjah gwaach giyan, assi oh lab rahe hain. The other man shouted duron, the other man shouted and asked loudly, who are you speaking to? Kirna gal kar rahe hain? Shall I wait for you? Shall I go? Tu sade mere naal auna ja tu tera intezar karan? He said, there's no majjah hai, ithe koi majjah nahi hegiyan, but Anandapur da Guru Gobind Singh Ji Maharaj are here under the tree. Fir dooja kehn lagya, how is that possible? Eda ta ho hi nahi sakda. He's surrounded in Chamkaur. Uthe ta kera pa liya uthe Guru Gobind Singh Ji Maharaj nu. He must be someone else. Tenu palekha lag gaya, you're mistaken. It's not Guru Gobind Singh Ji Maharaj. He's not Guru Gobind Singh Ji. The other responded, nahi, he's come out of the kera. He's come out of Chamkaur Sahib. He's come from the Chamkaur, the kila, and it is him. They start to speak loudly. Ek dooje naal eda uchchi awaaz gal kar rahe ne. And us vele sunnsan si, it was darkness, quiet. Then Guru Gobind Singh Ji Maharaj said, "But don't speak loudly. Uchche hokar ne bol. Rola na pa. Hey, come here, idhar aa tu. Nede aa tu, and we'll give you something." ये भी एक नीति है, एक राजनीति Guru Gobind Singh Ji Maharaj are playing, right, with him. So Guru Gobind Singh Ji Maharaj, to make him quiet, Guru Gobind Singh Ji Maharaj had this beautiful, expensive dagger. Khanjar thi Maharaj ਕੋਲ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੋਤੀਆਂ, ਹੀਰੇ, ਜਵਾਹਰਾਤ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ, and ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗਾ ਸੀਗਾ. It was really, really expensive. This dagger was, this khanjar. They get that out of their ਕਮਰ ਕਸੇ ਚ ਕੱਢ ਕੇ, and they give that. ਉਹ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ. But ਲਾਲਚ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਬੁਰੀ ਚੀਜ਼ ਆ. ਲਾਲਚ, doing greed is really bad. ਲਾਲਚ ਕਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦਾ. ਲਾਲਚ ਜਦੋਂ ਲਾਲਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਮਨ ਵਿੱਚ ਨਾ, ਫਿਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ. You don't see anything. ਉਹ ਕੀ ਸਹੀ ਆ, ਕੀ ਗਲਤ ਆ, ਕੌਣ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਗਾ ਆ. ਕਈ ਏਦਾਂ ਲਾਲਚ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ ਹੈਗੇ. But ਇਹ ਲਾਲਚ ਕਰਦਾ ਆ, ਉਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਫੁਰਨਾ ਹੁੰਦਾ. He thinks that, you know, I can take this dagger, मैं खंजर भी ले लूँगा मारत तो, जिन ये महंगा जरा हैगा या मैं बेच दूँगा बाद चों. But then जे मैं इतने रोला पाऊँगा, if I make a commotion and I start shouting, then I also can get reward from the Mughals as well. So he's about to shout, rola paun lagda ya. Guru Sahib ji antarjami, they know what's going through his mind. Guru Sahib ji say, nede aa, hor nede aa, come close, I've got something else to give to you. When he was about to take the dagger, जो खंजर जरा सीगा वो लैन लग गया, हाथ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਕੀਤਾ, ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਆਇਆ. ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਵੱਟ ਕੇ ਪੁੱਠੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਚਪੇੜ ਮਾਰੀ ਉਹਦੇ. ਫਿਰ slapped him really hard that his teeth broke. ਦੰਦ ਤੋੜਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ, and then he couldn't talk anymore. ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਉਹਨੂੰ ਗੂੰਗਾ ਕਰਤਾ. And his partner ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਸੀਗਾ, he's saying what's taking so long? ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਕਾਹਤੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੈਨੂੰ? Why aren't you speaking? ਆ ਜਾ ਚੱਲੀਏ ਇੱਥੋਂ. But he couldn't speak. ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਨਿਕਲਦੀ ਸੀ ਹੁਣ ਉਹਦੀ. When he came close to him, he's trying to tell him with sign language, ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ I can't talk, ਮੈਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਨਿਕਲਦੀ. So he became ਗੂੰਗਾ. ਮਾਰੇ ਨੇ ਗੂੰਗਾ ਹੀ ਕਰਤਾ ਉੱਥੇ. Imagine if ਜੇ ਉਹ ਖੰਜਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਖੰਜਰ ਵੀ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਮਾਰੇ ਦੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ you say we're just going to go from it. ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈ ਜਾਣੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨੇ, ਪਰ ਲਾਲਚ broke him, ਲਾਲਚ made him fall. Guru Sahib ji then left
this place also, and they continue to go towards Machiwada jungle. Sache Paatshah Tan Guru Gobind Singh Ji Maharaj are walking alone, no one with them. Can you imagine? Guru Sahib Ji used to be constantly surrounded by Sangat, constantly be surrounded by Singhs, the Sahibzade, horses, weapons. But now, after sacrificing everything, Sara kuch Qurban karke, Guru Gobind Singh Ji Maharaj kalle to rahe ne, Machiwadi jungle vich. Who did they sacrifice everything for though? Kede lai Qurbani Maharaj ne ditti, eh tusi apne aap nu pucho, and I'm sure you'll find the answer. Ask yourselves that. Who did Maharaj sacrifice everything for? I'm sure you'll find the answer. Tan Kalgidhar Paatshah Ji walking in the jungle, walking Nange Peri. Nange Peri Maharaj, Guru Gobind Singh Ji Maharaj Torene, fulfilling that bachan. That Sangat Ji, when the time comes, I'll sacrifice everything for this Amrit. So the Amrit Sanchar in Anandpur Sahib de vich hoya in 1699. After giving the Amrit to Panch Pyare, by Himmat Singh Ji, by Mokam Singh Ji, they asked Guru Gobind Singh Ji Maharaj, Ki Maharaj, for this Amrit, what will you give? We gave our heads. Maharaj kende jadon mauka avega, when that mauka comes, when that moment comes, I'll sacrifice absolutely everything I have for this Amrit. Asi fair bhi nahi tayar hunde Amrit shakn. We still not getting ready to take Amrit. Jadon Guru Gobind Singh Ji Maharaj has sacrificed everything for this Amrit. Guru Sahib Ji spent the night in Machiwada jungle. They find a tree and a clay pot. They use the clay pot as a pillow. Sarane da tent jeda siga, Maharaj used this as a pillow. They lay on the cold floor and then they say to Vaheguru. They do this ardas and then they lay to rest. Guru Gobind Singh Ji Maharaj, from their pavitra mukh, they say, Mitr pyare nu haal muridan da kehna. Ki Maharaj, they say, Vaheguru Ji, you're my mitr. I want to tell you how I'm feeling right now. Tell the beloved friend the plight of his disciple. Tod bin rog rajayan da odan nag nivasan de rehna. Ki without you, Vaheguru, there can be many rich blankets, but these rich blankets are a disease, and that the comfort of any house is like living with snakes. Someone jira logic da naal sochda hovega hona na. ਇਹ ਬਹੁਤ ਕਈ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਫਰਾਈਡੇ ਨਾਈਟ ਸਿੱਖੀ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ, ਕਥਾ ਕਰਦੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲੌਜਿਕ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣਦੀ। ਸਿੱਖੀ ਜੇ ਕਮਾਉਣੀ ਆ ਨਾ, ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਕਮਾ ਸਿੱਖੀ, ਜੇ ਉਹ ਪ੍ਰੇਮ ਵਿਦ ਲਵ ਜੇ ਸਿੱਖੀ ਕਮਾਉਣੀ ਆ, ਯੂ ਕਾਂਟ ਯੂਜ਼ ਯੂਰ ਲੌਜਿਕ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣਦੀ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਪਰ ਇੱਦਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, is disappointing when they say use your logic, ਇੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਉੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ। ਜੇ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ, blood is coming out from their feet, and they're laying on this cold floor in the jungle, under the tree with a clay pot under their head. If someone saw that who's using their logic, agla idha hi kahoga ki kinna dukh, that's so bad, that's so, Maharaj must be in so much pain. Bachare Maharaj ithe sara kuch Maharaj qurban kar aida sara, par Maharaj ithe sanu sikha rahe ne that even after losing everything, Maharaj ne sara kuch qurban karta, and Maharaj kende ki without you tod bin rog rajayan da odan, that without you rich blankets would be a disease, and the comfort of any house is like living with snakes without you though. And Guru Gobind Singh Ji Maharaj kende sool sarahi khanjar pyala ben kasaiyan da sehna, that the drinking from a water pitcher is like stakes, and our cups have edges like daggers, and it's like the suffering of animals at the hands of butchers without you, Maharaj. So even drinking that water is like that, like an animal suffering. Yaar rida sanu sathar janga pat khediyan da rehna, that our beloved Lord's straw bed is more pleasing to us. Jithe hon asi pe a ithe thodi kirpa de naal Vaheguru, this is beautiful to us, is better than living in pat khediyan da rehna, that costly furnished like mansions and stuff. ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਲ ਨਾ ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਪਏ ਆ ਅਸੀਂ ਮਾਚੀਵਾੜੇ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ 100 ਗੁਣਾ ਚੰਗਾ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਤਾ, ਪਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆ, ਤਾਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੈਗਾ ਅਜੇ। They do this ardas and then they lay down to rest. ਉਹ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਲੱਗਦੇ ਆ। ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਈ ਧਰਮ ਸਿੰਘ ਜੀ and ਭਾਈ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ are looking for Guru Sahib ਜੀ, ਉਹ ਵਿਛੜ ਜਾਂਦੇ ਆ। They're looking for Guru Gobind Singh Ji Maharaj through the jungles. ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਭਦੇ
ਉਹ ਦੂਰ ਦੇਖਦੇ ਆ, they look into the distance and they notice something shining amongst the trees and bushes. The moonlight was reflecting of something. ਜਿਹੜੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਸੀ ਚੰਦ ਦੀ, ਉਹ ਚਮਕ ਪੈ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਦੇਖ ਲਿਆ, and then ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਪਛਾਣ ਲਿਆ। The Singhs recognized it was Guru Gobind Singh Ji Maharaj's ring that they wore on their thumb to pull back the bow. ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤੀਰ ਕਮਾਨ ਜੋ ਖਿੱਚਦੇ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੰਗੂਠਾ ਸੀਗਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਅੰਗੂਠੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਖਿੱਚਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਚਮਕ ਪੈ ਰਹੀ ਆ from the moonlight now. And then they go towards Maharaj. ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਪਏ ਆਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰੀਏ ਇੱਥੇ, ਫਿਰ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਜਗਾਈਏ, ਬਿਕੋਜ਼ ਮਹਾਰਾਜ ਇੱਥੇ they looked like they were resting and ਆਰਾਮ ਨਾਲ after all that. But then they looked towards Maharaj ਦੇ ਚਰਨ ਵਿੱਚ ਨਿਗਾਹ ਪਈ, ਖੂਨ ਵਗ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। And then all the Singhs started crying. ਉਹ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ has sacrificed ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਕੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਰਾ ਆਰਾਮ, all the ਆਰਾਮ ਮਹਾਰਾਜ had, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿੱਦਾਂ ਪਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਖਾਤਰ, all because of us. And then after they woke Guru Gobind Singh Ji Maharaj up, Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਤੋਂ ਖੜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। Now Guru Gobind Singh Ji Maharaj, ਇਹ ਜੋ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਇਸ ਵੇਲੇ, anything that's happening is ਸਾਡੇ ਲਈ ਆ। Guru Gobind Singh Ji Maharaj easily could have got up, because ਦੁੱਖ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਮਹਾਰਾਜ can't feel pain, but it's for us. Maharaj get up with the asra, by Daya Singh Ji, by Dharm Singh Ji, pick Guru Gobind Singh Ji Maharaj up, and then from there they go through the jungles to Ghani Khan, Nabi Khan's house, but by Man Singh Ji carry Guru Gobind Singh Ji Maharaj on their shoulders. ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਭਾਈ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਐਂਡ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਕਿ ਉੱਚ ਦਾ ਪੀਰ ਬਣ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਕਿਵੇਂ ਨਿਕਲੇ, ਉੱਥੇ ਕਿੱਦਾਂ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ। ਭਾਈ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਗਨੀ ਖਾਨ, ਨਬੀ ਖਾਨ ਨੇ, 2 Muslim brothers did ਸੇਵਾ of ਮਹਾਰਾਜ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਵੀ। ਨਾ ਬਾਕਾ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ there were 2 brothers, 2 Singhs, Gursikhs, who I forgot the names of, ਸੋ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ, ਨਾਮ ਵਿਸਰ ਗਿਆ। 2 ਗੁਰਸਿੱਖ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਉੱਥੇ ਜੰਗ ਹੋਈ ਆ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀਆਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ, loads of Singhs would have fallen, ਉੱਥੇ ਬੇਅਦਬੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਦੀ। What they did was, they in the night they got onto the land of Chamkaur. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, they took off their kapde, they took off their clothes, opened their case, and they rubbed blood all over themselves, they rubbed mud all over themselves, and then they started running in the battlefield, acting crazy. So ਉਹ ਡਰ ਕੇ, the Mughals were running away from them, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਦਾ ਭੂਤ ਆ ਗਿਆ। ਪਰ ਉਹ they used that moment to gather all the bodies. ਬੀਬੀ ਸ਼ਰਨ ਕੌਰ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ that ਏਦਾਂ ਹੋਇਆ ਆ। ਬੀਬੀ ਸ਼ਰਨ ਕੌਰ comes there as well. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇੱਛਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰੀਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। So she came and did ਸੰਸਕਾਰ of all the Singhs. And Baba Ajit Singh Ji, Baba Jujhar Singh Ji appeared again to Bibi Sharan Kaur so they could do the sanskar of the Sahibzade and rest of the Singhs as well. Sangat ji, ਇੱਥੇ ਸਮਾਪਤੀ ਆ for the Battle of Chamkaur. ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, where Guru Gobind Singh Ji Maharaj blessed the land of Malwa. ਉੱਥੋਂ ਮਾਲਵੇ ਚੋਂ after Battle of Muksar happens, going through Raiport, meeting Rai Kalla, and then getting the news of the Chote Sahibzade becoming Shaheed. ਉੱਥੇ Guru Gobind Singh Ji Maharaj ਦੇ ਤੀਰ ਨਾਲ they uproot a plant and they say that ਇੱਥੇ ਜੜ is finished for the Mughals. The Mughal Raj was given by Guru Nanak Dev Ji Maharaj. Guru Nanak Dev Ji Maharaj they blessed the Raj to Babur when he came to Hindustan. Guru Nanak Dev Ji Maharaj blessed him and said, "Tu Raj kar sakda hai for this, but the day you go against the Guru's house, your Raj will finish." And then usi tarah Guru Gobind Singh Ji Maharaj took the Raj back from them as well. And then Maharaj goes to Damdama Sahib and utthe dam lende ya. That's why it's called Damdama Sahib. Utthe jaake kamar kasa kholde ne, where they rest, fully rest after so many months of fighting. And utthe da itihas, we've gone through the history of Damdama Sahib as well. Sangat ji, bahut ਧੰਨਵਾਦ ਆਪ ਜੀ ਦਾ that you've listened. You've given me the opportunity to share the itihas with you and going through it in so much detail. But please take something away. ਇੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਦਾਂ ਨਾ ਸੋਚਿਓ ਕਿ ਐਦਾਂ ਨਾ ਮਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਥਾ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਐਂਡ ਚੇਤਾ ਭੁਲਾ ਦਿਓ। ਮੇਕ ਅ ਚੇਂਜ ਇਨ ਯੋਰ ਜੀਵਨ। ਫੇਰ ਹੀ ਗੱਲ ਬਣੂਗੇ ਅੱਗੇ ਮਾਰੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ। And then you'll see the difference. You'll see the difference of how your life is now
and then how your life is like that if you follow Guru Gobind Singh Ji Maharaj bachan. But this is our history. Never ever come away from our history. Never shy away from your history. Never shy away of telling other people about your history as well. ਕਦੇ ਐਦਾਂ ਮੌਕਾ ਨਾ ਆਵੇ ਕਿ ਜੇ ਮੌਕਾ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਮਿਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਦੱਸਣ ਨੂੰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਕੌਮ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦਾ ਧਰਮ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਧਰਮ ਹੋਵੇ ਐਂਡ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਐਟ ਦ ਸਕੂਲਸ ਐਟ ਦ ਕਾਲਜ ਐਂਡ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ that this is our history ਇਹ ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਆ ਫੇਰ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ and then even your relationship with Guru Sahib will get stronger and that connection will become stronger as well ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਜੁੜੋਗੇ ਸਿੱਖੀ ਕਾਇਮ ਰਹੂਗੀ in your houses ਇੱਥੇ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ if I made any mistakes over the last 7-8 weeks ਸੰਗਤ ਜੀ I please beg for forgiveness I'm only learning like everyone else is learning ਤਾਂ ਹੁਣ ਜੇ ਗਿਆਨੀ ਬਲਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੁਣੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਭੁੰਗਾ stuff ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆ when they come to do Katha but Das is not I've not done no ਕਮਾਈ ਸੁਣ ਕੇ ਸੁਣਾ ਦੇਈਦਾ ਆ but thank you so much for blessing me with this opportunity I'm going to bੇਨਤੀ to Ekjot Penji and Baji to come and do Kirtan just do Simran for around about 5 minutes 5 ਮਿੰਟਾਂ ਲਈ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ and so we can connect and focus on Guru Gobind Singh Ji Maharaj and the Shaheed Singhs of Chamkaur di Dharti. Next week, Friday night Sikhi which we're going to continue Tan Guru Nanak Dev Ji Maharaj Jeevan ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲੇ 3 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ past 3 years we started Guru Nanak Dev Ji Maharaj Jeevan Katha off and we've been going through that for the past 3 years we are going to continue that next week ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਿੱਧਾ ਨਾਲ ਚਰਚਾ ਹੋਈ in the ਪਹਾੜ ਸਮੇਰ ਪਰਬਤ ਉੱਥੋਂ ਸਮੇਰ ਪਰਬਤ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਭਾਈ ਬਾਲਾ ਜੀ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ have come down the mountain and ਉੱਥੋਂ will continue next week so ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ ਆ ਇੱਥੋਂ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ
ਭੋਗ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਨ